Welcome, it's Honey for YouTube channel here. Pa 20 July muchaka cha 2022 kunali ziwonetsero mu mzinda wa Lilongwe, lomwe ndi likulu la dziko lino la Malawi. Ziwonetserozo zomwe zinakonzedwa ndi gulu lina lomenyera ufulu wa anthu mdziko muno lotchedwa Human Rights Ambassadors, zinayi zosakondwa malingana ndi mmene majaji a dziko lino ndi magistrate akumaperekera zigamulo zawo, zomwe kumbali ya gulu amati ndi zokondera anthu ochita bwino mdziko muno. Chitsanzo cha chigamulocho ndi chimene mnyamata wina wochokera mdera la Kachele mu mzinda wa Blantyre, Mussa John, anapatsidwa kamba kopezeka ndi chamba, pomwe anthu ena milandu ngati yomweyi amangowalipiritsa chindapusa chabe. Mtsogoleri wa gululi Kingsley Mpaso pamodzi ndi anzawo anapempha mbuyomu kudzera ku Lilongwe City Assembly kuti awalole kukhala ndi ziwonetsero pa tsikuli, ndipo anapatsidwa chilolezocho. Koma m'bandakucha wa tsikuli, munthu wina yemwe akudziwika ndi dzina lakuti John Kwenda anakatenga chiletso ku bwalo la milandu ku Lilongwe komweko nkuletsa anthuwa kuchita ziwonetserozo. Pokwana nthawi ya 8:30 mmamawa wa tsikuli, anthu ofuna kutenga nawo mbali pa ziwonetserozo anasonkhana pa bwalo la Lilongwe Community Center, komwe anauzidwa ndi mtsogoleri wawoyo kuti munthu wina watenga chiletso kuti ziwonetsero zawozo zisachitike. Atamva izi, anthuwa sanagwirizane nazo, ndipo ena mwa iwo amaloza chala omwe atenga chiletsocho kuti anali kuti nthawi yonseyi, popeza anali atapempha kale chilolezocho kuchoka ku Lilongwe City Council. Apapa Kingsley Mpaso anauza anthuwa kuti adekhe, popeza malo yawo ali ku bwalo la milandu komwe akuyesera kuchotsa chiletsocho kuti ziwonetsero zawozo zichitike tsiku lomwelo. Apa mkuti apolisi nawo ali paliponse mu mzinda wa Lilongwe. Posamva zomwe atsogoleriwa amanena ndi kutinso apolisi anali paliponse, anthuwa anagawanikana m'magulu awiri nkulowera mu msewu wa M1 nkumapita kuwakawaka, komwe kunalinso anthu ena omwe amafuna kuchita nawo ziwonetserozo. Gulu lina la anthuwa lomwe linanyamula zikwanje, ndodo komanso miyala linalowera mbali ya ku Falls, ndipo ena anatsala pabwalo pompaja. Ngakhale kuti cholinga cha ziwonetserozo kunali kudana ndi momwe ogwirira ntchito ku mabwalo a milandu mdziko muno akugwirira ntchito zawo, anthuwa anauza atolankhani kuti apita ku ziwonetserozo kamba kakuti zinthu sizili bwino mdziko muno, poti chilichonse chadula. Chiletso chomwe chinakatengedwa mmamawa wa tsikuli chinapempha anthu omwe akukonza ziwonetserozi kuti ngati akufuna kupitirira ndi chiwonetsero chawocho, choyamba akuyenera kupereka mayina ku bwalo la milandu a anthu omwe akutsogolera, ndi cholinga chakuti ngati kuwonongedwe katundu, anthuwa ndiye kuti ndi omwe adzalipire zinthuzi. Chinanso chinali chakuti akuyenera atsimikize kuti iwowa ziwonetserozo zikhala zabata ndi mtendere, komanso akuyenera ayankhule ku mtundu wa Amalawi kudzera pa wireless yodziwika mdziko lino. Chiletsocho chinafunanso kuti atsogoleriwa ayankhule motsutsana ndi mmodzi wa gulu lawo, Charles Ben Longwe, omwe amakhala mdziko la South Africa. Iwowa m'mbuyomu anatulutsa audio recording kudzera pa WhatsApp yomwe anthu mdziko muno kuti awotche nyumba za majaji popeza akumakondera popereka zigamulo zawo mdziko lino. Zonsezi anthu omwe anasonkhanawa sanazimve, ndipo anatsimikiza kuti apitirira ndi ziwonetserozo ngakhale panali chiletso. Pamene ena amabwera ndi mtima wofuna kupanga ziwonetsero za mtendere, panali ena amatengerapo mwayi nkufuna kumachita za umbanda. Anthu ena m'malo mopanga ziwonetsero anayamba kumachola mashopu a anthu nkuyamba kubamo katundu. Apapa apolisi nawo anayamba kuponya utsi wokhetsa misozi, zomwe zinapangitsa chipwirikiti mu mzindawo. Apapa anthuwa anayamba kuyimba nyimbo zonyoza boma la achakwera kuti lalephera kulamula dziko lino, ndipo akuyenera atule pansi udindo wawo ngati mtsogoleri wa dziko. Ziwonetsero zokwiya ndi majaji komanso magistrate zinasanduka ziwonetsero zokwiya ndi ulamuliro wa Tonse Alliance. Anthu ena anayamba kuotcha matayala ku msewu wa Chidzanja, pamene ena anayamba kugenda
galimoto za anthu osalakwa omwe amangoyenda chabe mu msewu. Pali malipoti ena omwe akuonetsa kuti mtolankhani wina wa newspaper ya Times anamenyedwa ndi anthu ochita ziwonetserozi kamba kakuti amawajambula zithunzi. Tsikuli linayamba monga mwa masiku onse kwa anthu okhala mphepete mwa msewu wa M1 mu mzinda wa Lilongwe. Komatu poyandikira chakumasana kunali kuli zipolowe zokhazokha mu mzindawu. Apolisi malo moponyera usi okhetsa misozi kwa anthu omwe amasokoneza anayamba kuponyera m'manyumba mwa anthu omwe anangokhala ndipo sanatenge nawo mbali pa zipolowezo. Anthu ena ochita ziwonetserozo kamba kukukwiya ndi momwe apolisiwa amachitira ntchito yawo anayamba kuotcha matayala ndi kutseka msewu yochoka ku M1 nkupita m'madera monga area 24, 22 ndi 36 ku Falls komanso Mchesi. Izizi zinawonjezera apolisi mphamvu zoponyabe usi wokhetsa misozi nkuti mwina anthuwa nkuwabalalisa. Mukanthawi kena zinthuzi zili mkati, utsiwu unagwera ku nyumba ina komwe kunali mwana wa miyezi 7 ndipo unapangitsa mayi wakumeneko kusowa chochita nkumangolira. Pamene atsogoleri a ziwonetserozi anali ku office ya loya wawo komwe amayesera kukambirana kuti akachotse chiletso ku bwalo la milandu, apolisi anawagwira nkuwamanga. Atsogoleriwa ndi monga a Kingsley Mpaso, Phunziro Mvula, a Billy Banda, a Jonathan Pili, a Victor Nyenyeriwa, a Halale Obre, a Edward Kabenje ndi a Chimwemwe Mphepo. Kuonjezera kumangidwa kwa anthu amenewa, apolisi anamanganso anthu ena okwana 76 kamba ka ziwonetserozo. Malingana ndi ofalitsa nkhani za polisi mu mzinda wa Lilongwe, a Hastings Chigalu, anthuwa anamangidwa m'madera monga kwa Kamphiri, Malangalanga komanso area 36. Iwo anati anthuwa ayankha milandu ingapo monga wopanga ziwonetsero popanda chilolezo choyenerera, komanso kukanira chigamulo cha bwalo la milandu, komanso kuyambitsa ziwawa. Kwa iwowa akuti zinthu zinafika povuta kwambiri mpaka nthambi ya Malawi Defense Force inalowelerapo nkuthandizira apolisi kusungitsa bata mu mzindawo. Malipoti ena ochoka ku ziwonetserozo amanena kuti wapolisi mmodzi anaphedwa, koma Chigalu anasusa mphekesera zimenezi nkunena kuti izizi sizoona ndi zabodza chabe. Mneneri wa boma a Gospel Kazako anazuzula anthu omwe anachita ziwonetserozo kuti ndi wokanika komanso wosasata malamulo, popeza bwalo la milandu linali litapereka kale chiletso kuti izizi zisachitike. A Gospel Kazako atafunsidwa kuti bwanji munthu wina anakatenga chiletso nkumachita kuti konsulo ya mzinda wa Lilongwe inali itapereka kale chilolezo, iwowa anavomera kuti inde chilolezocho chinaperekedwa ku bungwe la Human Rights Ambassadors, koma panali anthu ena omwe samakondwa ndi ziwonetserozo kotero anakatenga chiletso. Ndiye anthuwa anayenera kulemekeza bwalo la milandu. Iwo anatinso ulamuliro ulipo panopa umakhulupirira kulemekeza malamulo a dziko lino. Choncho kunali kofunika kuti omwe anakonza ziwonetserozo amvere bwalo la milandu. Komatu mmodzi mwa anthu omwe akumazizula boma pakudzeranso mu ziwonetsero mdziko muno, a Bon Kalindo, anazuzula boma kuti silimayenera kutuma munthu kuti akatenge chiletso popeza izizi zapangisa kuti anthuwa akwiye nazo ndipo mapito ake ndi zipolowe zomwe zachitikazo. Malingana ndi a Bon Kalindo, ziwonetsero zomwezi ndi zomwe zinapangisa kuti a Lazarus Chakwera alowe mboma ndiye zisapwenyese pano popeza anthu akuchita zomwe iwowa ankapanga ali kutsutsa boma. Ziwonetsero zomwe zachitika lachitatu pa 20 Julayi mu mzinda wa Lilongwezi zakumbutsa zomwe zinachitika pa tsiku ngati lomweli mu chaka cha 2011. Pa tsikulo kunachitika ziwonetsero zomwe zinasogoleredwa ndi a Unduli Mwakatsungula, a bungwe la Center for Human Rights and Rehabilitation CHRR, a Gift Trapensi, a bungwe la CIDEP, a Rafik Hajat, a bungwe la Institute for Policy Interaction IPI, a Billy Mayaya,
a Church and Society ya mpingo wa CCAP Ngoma Synod ndi anthu ena. Usiku wake munthu wina anakatenga chiletso ku bwalo la milandu kuletsa ziwonetserozo, koma anthu sanayimve, anapitabe ku msewu. Tsikuli kunawonongedwa katundu wambiri wa anthu omwe amaganiziridwa kuti ndi achipani cholamula pa nthawiyo cha DPP. Kuwonjezerapo anthu okwana 20 anaphedwa ndi apolisi omwe anayamba kuwombera zinthu zitafika povuta. Ziwonetserozo zichitika mzigawo zonse zitatu za dziko lino, ku Blantyre, Lilongwe ndi ku Mzuzu.